Prädja Franz un Jakob met een Bibelthema vondoag äwa dän Boat. Vondoag woa wie vom Boat räden. Ekj hab eenen un Franz haft nich eenen un soo. Daut woa jie weeten, wie haben ons hia veleicht goot han trigj. No, wie haben äwahaupt nich ons doaräwa jesträden, aus ekj dan de Bibel schaw, aus äa hee, oba wie wellen kjikjen, waut ons de Bibel vondoag sajcht äwa dit. Un fuaz, wie wellen noch hia en disen selwjen äwa Frues aun de Sied een Strich haben. Wie haben de Froag uk jekjräajen un soo, wie wellen een kjlien bät kjikjen, waut sajcht ons de Bibel. Un veleicht waut see Jedanken, waut doa soo aul selfststendich uk sent, nich? Un soo. Jo, jo. Soo, woa ekj die daut loten mol auntofangen. Okay. Well, daut es interessaunt, daut de Froag äwahaupt oppkjemt. Un ekj weet, dee kjemt opp wäajens de, en onse Kultua. Mank onse plautdietsche Menschen es daut lang soo jewast, daut daut must nich een Boat haben, ooda ekj denkj soogoa, some wieren soo enjestalt, daut daut wia eene Sind. Un oba wan eena aunfangt Bibel to läsen, un besonda, ekj weet nich, waut de mieeschte Menschen doonen, oba aus ekj mie bekjieren deed, ekj funk em Nieen Testament aun, un daut dieed een Stoot, waut doa kjeem, daut ekj aunfunk em Oolen Bunt to läsen, un ekj funk aun bie to läsen, un funk doa väle Dinja bie, waut de Niee sea unjastetten deed, waut de Niee veleicht nich gaunz soo Empfindlichkjeiten aungonen deed, oba de Niee, dee deed daut unjastetten. Un Boat es eent von daut. Ekj weet, daut wie wudden emma jelieet sennen, daut een Boat es oajch, un wie finjen oba nich een kjlienet bät Takjstgrunt, daut daut de Woarheit wudd sennen. Un krakjt daut Jäajendeel, besonda em Oolen Testament jedocht, en 2. Samuel Kapitel 10, doa hab wie de Jeschicht von woo, wäajen Kjrich un wäajen veschiedne Dinja aungonen, daut eena David, dän Kjennich David siene Deena trigjschekjen, en dän 4. Varsch, doa sajcht et, un dee neemen David siene Deena, putzten dee haulf Boat auf, un schneeden dee Kjleeda en haulf un dan schekjten dee no Hus. Un dan sajcht daut en dän 5. Varsch, daut dan wort David dit jesajcht un dan schekjt David dee no eene aundre Städ, wäajen dee schämden sikj un hee docht woll uk, daut dee kunnen doa bliewen, bat de Boat trigjjewossen wia. Daut es een sea kloaret Tieekjen, daut daut wia eene Schaund, daut dee dän Boat aufjeschnäden hauden. Vondoag dan es daut nich soo, daut es nich eene Schaund, wan ekj hia sitten doo onen Boat, oba em Oolen Bunt wia daut soo, daut es uk lang emma soo jewast. I mean, Jesus haud een Boat, de Apostels hauden aula een Boat. De Boat, dee wia doa bloos, un ekj weet nich mol woone Joaren, daut see worden han aunjefongen met putzen. Ieeschtlich, de Hendichkjeit von putzen, waut wie vondoag han, dee han see nich jehaut, noch nich soo lang. De elektrische Reesa, daut es je nuscht nich elektrisch jewast bat de 1900 Joaren. Un Weedhaken han see dan aul lang jehaut, oba daut es wia nich een maklijet Dinkj. Soo hendich aus wie daut nu han toom putzen, es nich lang jewast. Daut wia selfstvestentlich, daut wan een Maun aunfunk Boat to waussen, dan wia daut een Maun, daut wia een Tieekjen, nu funk daut aun een Maun to woaren. Soogoa mank soone Gruppen aus de Amische, un daut es daut nich mol eene Froag, dee motten een Boat waussen. Nu, ekj finj daut nich en de Bibel, daut dee sikj motten een Boat waussen, oba ekj finj daut en de Bibel, daut et es gaunz biblisch fa een Maun toom een Boat han. Soo aus ekj well daut noch eemol betonen, soo aus ekj säd, daut es nich eene Sind, un soo aus du sajchst, du hast Boat, ekj ha nich. Wuarom hast du, wuarom ha ekj nich? Ekj denkj, doa jeit väl perseenelje Entscheidungen en ons gaunzet Läwen nenn, un dit es uk eent soo. Un ekj denkj nich, daut ekj hia krakjt bruck sajen, waut ekj nich doo, oba ekj sie doa actually, ekj sie doa en de Werkjlichkjeit väa, daut Mana een Boat waussen doonen. Kjenn jie nich aula krakjt, doa sent Uasoaken, soo waut de Firefighters sent, dee kjennen nich een Boat han. Dee woat aufjesajcht, daut de Mask doafäa aunpaussen deit, ooda soone waut en Oilfield schaufen doonen, dee waut doa aun soone CO2 es, dee motten sikj uk putzen, wiels de Mask saul fein dicht. Daut es nuscht met oajch, jo. Doa sent noch mea Professions, wua een Maun sikj saul putzen, daut, wiels daut es soo daut. Oba von de Bibel häa es daut emma soo jewast, daut Mana hauden Boat. Wua daut aunjefongen es, weet ekj nich. Daut een Maun sikj wudd han aunjefongen to putzen. Un dan vesecha uk noch, daut wie bat doa jekomen sent, daut daut noch eene Sind saul sennen. Daut es nich eene Sind. Daut finj ekj bloos nich. Un soogoa, irjentwäa wudd veleicht sajen, nä, dit es een oola Bunt, waut dan een nieen Bunt? Oba wie han een nieen Bunt uk. Un wie han latst een Video jemoakt äwa de Hauptbedekjunk, oba daut, wie säden daut latst, un ekj woa daut vondoag noch eemol sajen, de 11. Kapitel von Korinta, daut es mea bie, daut es nich bloos dit bie. Doa en dän 14. Varsch, doa es daut uk, daut sajcht, lieet de Natua ons nich, daut een Maun saul nich lange Hoa han, wiels dan deit hee sikj selfst veonieren. Un dan en dän 15. Varsch sajcht hee, oba eene Fru, wan see lange Hoa haft, daut es to äare Ea. Waut wie hia bie seenen doonen es, waut de Maun, ekj säd daut latst uk aul, de Maun saul daut aufnämen, de Fru saul daut opp. De Maun, dee saul maunlich sennen, dee saul een Boat haben, oba dee saul nich lang woaren. Dee saul een Boat haben, dee saul, ekj well daut nich soo stolt sajen, daut dee saul een Boat haben. Oba daut es maunlich fa dän, om een Boat haben. Un wie seenen daut dee, ekj wudd sajen, ekj finj daut soo, daut hia eene Unjastettunk von 2. Samuel Kapitel 10, but 1. Korinta Kapitel 11, see ekj dän Connection, daut Gott daut gaunz wada vom Freschen wada holen deed, daut daut kloa een maunlichet un een frulichet Läwen saul sennen. De Fru saul nich aunfangen, een Maun to likjnen, un de Maun saul nich aunfangen, Frues to likjnen. Irjentwäa wudd veleicht jleewen, daut es nich soo wichtich. Oba ekj denkj, wan irjentwäa jeläft haft fa 50 Joa, ooda 60 Joa, ooda 70 Joa, dan woat hee daut seenen, de gaunze Shift, waut doa jeworden es en de Welt, wua daut ieescht gaunz kloa wia, waut een Maun wia, waut eene Fru wia. Du brukst nie nich jrebblen, aus daut een Maun ooda eene Fru von Enj auf, aus hee een Kjint wia, daut wia kloa. Vondoag kaust oppaussen, waut du denkjen deist. Wäajens veleicht sitst met eemol een poa Lied von hinjen, von hinjen likjnen sikj sea dicht bie. See haft veleicht een bät butajeweenlich korte Hoa, haft veleicht een bät lange Hoa, kaust daut nich seenen woo. Un dee haft nich mea maunliche un fruliche Kjleeda opp äa aun. Un dan es daut nich mea to seenen. Hia hab wie eene gaunz kloare Rieej, daut daut saul maunlich un frulich sennen. De Boat, dee es maunlich. Wäa daut nich jleewen well, von de Bibel häa kaun dee daut nich beteekjnen. Wie haben daut eefach doa. Nich daut ekj daut denkj, daut daut eene Sind es, putzen. Un ekj denkj uk nich, daut daut eene Sind es, een Boat haben, oba daut kaun sennen. Oba ekj well hia noch jlikj met mea waut to sajen. Wie seenen daut dan väl mol, daut wan een Maun een Boat wausen deit, dan lat hee dän bloos gonen. Daut sitt soo aus wan dee soo aunriemt. Un daut lieet de Bibel uk nich. De Bibel sajcht hia, daut een Maun saul korte Hoa haben. Daut latste Mol, waut ekj nu jeseenen hab, wia mien Boat wia uk Hoa. Soo, de Bibel sajcht, schnied diene Hoa auf, wan dee sajcht, daut wie sellen korte Hoa. Daut meent hia uk, nich bloos hia. Un dan noch doatoo, ekj kaun nich een Bibelvarsch, oba ekj weet, wie weeten daut aula, daut wan doa een Christ es, dee schmock oppjeriemt es, dit es een Poat doavon. Un nu nanen see daut ieescht aul opp. Wan irjentwäa bie ons Hoff verbie foat, daut aula aunriemt es un vekjlietat un vekjrieselt, daut es eemol nich Ordnunk. Doa fält irjentwoo, fält dee, ekj weet nich, waut doa fälen deit, oba doa woat irjentwaut fält doa dan. Un soo es daut met dit. Ekj denkj daut, von de Bibel häa denkj ekj daut, daut een Maun ooda eene Fru, waut emma, een Kjint Gottes, dee saul oppjeriemt sennen. Dee saul, ekj läs mol een Buak, daut sajcht, oam oba nich schwiensch. Un ekj denkj, aun dee Jedanken bie, waut daut Buak vesocht rut to brinjen, wia, wan wie Kjinja Gottes sent, wan wie uk oam sent, wie derwen nich aules loten vekomen un met ons selfst aul vesechren. Jo, un soo, jo. Ekj see daut uk fa sea wichtich, daut du uk sajchst. Ekj jleew, foaken de Froag es, na, wuarom woascht du aula wäajen Krut? Na, daut hia, noch mol hia sikj daut soo wia aula äwa äare Schult. Doawäajen, dee haud jesindicht un doawäajen haben Krut wossen un soo. Na jo, un jewess veleicht, jo, un kaun uk sennen, daut von doa aun kaun aula wäajen aun to wossen un aules. Soo aula mäajlich. Oba ekj denkj, krakjt soo kluak aus wie sent, om daut wie buten Graus haben un wie moaken daut schmock. Un uk krakjt jun Hoff. Jie haben, waut steit hia, emma schmock jehäft, un dan oba waut du soo een Enjstje wieda jeit, daut lot jie soo wausen. Un daut lat schmock es daut. Ekj wudd nuscht aundasch doonen. Un ekj jleew, krakjt soo es daut met Menschen. Ekj jleew, wie sellen Ordnunk haben. Ekj doo mie daut weens Ordnunk, ordentlich moaken, un daut saul schrakjlich loten. Vondoag dän Dach, ekj kjikj soo Menschen aun, waut daut bloos es, aules bloos toch lat, un daut lat aules nich mea schrakjlich, dee kjamen sikj nich, de Hoa stakjt bloos aula jlikj enne Hecht, dee derwen nich sikj kjamen toom to Kjoakj foaren ooda soo. Ekj jleew, daut irjent doa jeit mea aun aus bloos utalich. Ekj jleew, daut es bennen em Vestaunt, daut es somewhere, waut nich gaunz rajcht häajestalt un soo. Ekj see daut fa wichtich. Jo, waut ekj hia noch wudd jlikjen tootodoonen, daut es nich eene Sind een Boat wausen, daut es uk nich eene Sind putzen, oba daut kaun eene Sind sennen. Fa een Biespel, wan de Bibel en Efeesa Kapitel 1, Kapitel 6 un Varsch 1, doa sajcht daut uk, daut wie sellen onse Elren, siet june Elren jehuarsom, wiels dit es rajcht. Ieet dee, ieet june Mame un june Pape, dit es daut ieeschte Jeboot met eene Vespräakjunk. Sea, sea scheene Varsch doa, de gaunze Sach von Vespräakjunk. Un waut ekj met daut noch wudd wellen rutbrinjen es, om onse Elren to ieren, wan dee daut em Stich es, daut wie daut doonen. Dee sent veleicht nich em Gloowen, ooda? Un wie vesieekjen dee to jewennen, daut dee bat doa komen, dan daut dee woaren toom Gloowen komen, ooda dee sent noch nich soo wiet jewossen. Dan doo wie daut wäajen dee nich. Soo daut kaun ne Sind sennen, wan ekj bloos aunhoolent saj, no, ekj doo nu krakjt soo dit, soo doonen waut de Elren sajen. Un soogoa uk en de Menschheit rom ons. Veleicht met eemol stieet irjentwäm daut gaunz, gaunz aufscheislich sea, wan wie daut doonen. Un ekj denkj dan soo uk opp, aus Paulus säd, hee wudd nich mol Fleesch äten, wan wäm daut stieren deed. Un wäm kjant waut sajcht, okay, wan jan daut stieet, dan ät ekj soo nich. Ea woaren dee veleicht noch toom Päakjel noch sajen, hey, ekj well die wiesen, wan du jleefst, daut ekj dit nich äten saul, dan doo ekj daut. Ekj denkj, soont saul nich passieren. Wie sellen vesieekjen Christen to sennen en dise Hinsicht uk. Soo, jo, ekj denkj, de Froag fruach, de Froag kjemt wäajen Boat. Un dit es onse Auntwuat, onse Meenunk ooda miene Meenunk. Oba ekj denkj, Boat es sea maunlich un sea biblisch. Jo, ekj fua emma no een Stua un ekj sie dankboa, dee Persoon haft sikj selfst Oabeit jesocht. Oba ekj hab emma de Froag jehaut, es dit Maun ooda es daut ne Fru? Un wan dee haud Boat loten wausen, ooda dee haud Boat jehaut, wua ekj dan fuaz kloa wia. Un soo, wan dee nich haud, haud dee Hoa soo doatweschen. Ekj wist nich gaunz jeneiw. Un soo, en dän Nomen, vondoag dän Dach kaust du mau werkjlich no dän Nomen die rechnen. Vondoag soone Nomes aus doa sent, wan du weetst nich mea, es dit Maun ooda es dit ne Fru, I don't know. Un ekj socht daut noch nu aun Internet, nich mol Internet wist daut, waut de Unjascheet wia. Un soo, ekj jleew uk, wie sellen, daut saul een Unjascheet sennen, wan daut een Maun un ne Fru, nich? Oba vondoag hab wie daut soo wundaboa. Soo, de gaunze Boat, de gaunze Froag wäajen Boat. Wan wie daut wellen vesieekjen opptokloaren, wan daut een Maun, wan daut ne Fru, daut sajcht eefach, dan waust een Boat. Jo. Un oba dan uk krakjt aus du sajchst, toom fa dän Näakjsten to respakjten, wan daut kaun doa 1 Prozent ooda een poa Prozent toodoonen, toom daut veleicht dee kjennen to de Radunk komen, dan woa wie daut doonen. Un ekj well hia gaunz kloa sajen, eene reason, wäajen waut ekj mie mol leet Boat wausen, waut ekj soo meist, doaderch wia, toom daut ekj wull toom Gloowen komen. Wan ekj wua een Maun sach, dee haud dit Bekjsen aun, veleicht een bät straum aunjetrocken un dee haud een Boat, dan, okay, jo, dit es aul nich soo jesazlich, soo met disen woag ekj mie to räden. Un dan woag ekj mie to dän von de Bibel to vetalen. Oba to aules aundre, no, ekj weet nuscht von woo daut steit met daut Läwen. Un soo, fa dee es, jo, bliew ekj kjeene, woo ekj dan docht, nich? Un wie haben soone Dinja, schlap wie väl met, oba dan daut näakjste Poat, äwa aun de Sied Strich. Doa woa wie seenen, een bät kjarta veleicht to moaken. Jo, no, doa hab wie äwahaupt kjeene Schreftgrunt fa, soo dan kjenn wie nich mol en de Schreft nengonen fa daut. Wan wie finjen daut jlikj daut Frues han aun de Sied ooda aun de Medden Strich jehaut, de eensje äwa Hoppenflächen, doa kjenn wie veleicht een kjlien bät äwa, na jo, un daut sent noch wada äwa veschiedne Äwasatunk, oba ekj jleew, well, doa nu woone Äwasatunk wie wellen brucken, nich? Wan wie wellen de Huachdietsche, well, dan wudden wie motten sajen, kjeene Frues nich mea Hoppenflächen. Un dee wudden see aul nich opphenjen han, un daut es mank eenje Menschen Sind. Soo, no de Bibel no, dan wudd daut nich sennen. Waut sajcht daut en 1. Petrus Kapitel 3, aulsoo Varsch 3, sajcht ons daut eemol, dee sellen nich met de Hoa sennen, bloos sikj straum auntotrakjen un Golt aunhenjen. Aul dise Dinja, nä? Jo. Jo, daut, wan daut doa sajcht, daut dee sellen nich met Hoa flechten. Ekj hab mie daut mol nojeseenen. Daut vondoag, wan du sitst, de Fru jeit irjentwua en een Barbershop, ooda en een Beauty Salon, un dee lat sikj de Hoa straum oppfiksen. Daut es wua dee doavon räden. Dee, opp eene Äwasatunk sajcht fancy hairdos. Wan dee sikj eefach bloos sea utputzen doonen met de Hoa. De gaunze Sach un daut. Oba jo, krakjt wäajen kjennen dee sikj de Hoa en de Med kjamen, een Strich en de Med, een Strich en de Sied. De Bibel sajcht nich een kjlien bät to. Un daut eensje Dinkj waut ekj doa wada wudd aunwenjen, wan du tus best unja Mam, Dad, Dak, ooda du best em Gloowen un dee sent nich, un du woascht die dee jewennen, dan daut es daut waut dee jefaulen deit, waut dee jewant sent. Wan daut dan woat gonen, daut de Hoa nich mea een Strich kjemt von de Fru, ooda aun de Kaunt, daut es rein bloos eene Jewanheit. Un daut es nuscht met oajch. Oba wan Menschen daut endren wellen, daut es nuscht met oajch, wan dee daut wellen. Soo. Un dan es uk emma de Froag, wäajen waut wellen dee daut endren, nich? Like, de Uasoak vom Hoat, de Bibel rät von the motive of the heart, daut waut ons driewen deit, wuarom drift mie daut? Wan mie daut driewen deit, daut ekj well gaunz butajeweenlich sea schmock loten un irjentwaut, ekj well een bät aun de Welt aunpaussen, irjent soo waut, daut, dan es doa noch een aundret Issue uk, oba dan sent doa noch aundre Sachen. Oba gaunz em Korten toopfoten, dan wudd ekj sajen, wan irjentwäa well, du rätst doa ieescht aul von, wan de Maun well han, daut de Fru saul dän Strich aun de Sied, Un de Mame well han, dee saul enne Medd, dan saul de Fru soo aus de Maun well han. De Bibel sajcht, Maun un Fru, dee komen toop un dan doonen dee daut Hus veloten un fangen dee ieejnet aun. Jo. De gaunze Sach äwa Autoritäet, daut de Elren Autoritäet han äwa de Kjinja. Ekj denkj, daut es sea, sea scheen. De Bibel jeft ons eene Vespräakjunk, woo wie onse Elren ieren doonen. Oba mau soo wiet es daut. Enne Werkjlichkjeit, Paulus, de Apostels säden en Aposteljeschicht, wie woaren, wäm sell wie leewa jehuarsom sennen, Menschen ooda Gott? Un en disen Faul, wua eene Fru romkjwälen deit, see saul Mame jehorchen ooda dän Maun, daut es kjeene Froag, daut es daut de Maun, see saul unja dän Maun sennen. Un to dän Maun wudd wie sajen, wan dee daut well, bloos wäajen veleicht de Nobafru soo deit, un wan see dee schmock un dan nu bloos daut aun siene Fru aunwenjen, dan hast met Lost to schaufen un soo met dien Hoat schaufen, nich? Un oba dan noch, ekj saj miene Fru, ekj jleew, soo es dit, soo un soo, soo es dit, dee kjemt, dit es mie mehrkauftich, ekj jleew, soo es dit, es ekj schmock oppjeriemt. Un ekj jleew eefach, wie han daut Rajcht, wie sent nich unja een Jesaz, nich soo ooda soo, buta es aul jesajcht, wie von däm Boat. Wan daut han wie bodren, daut han wie stieet, daut bloos buta jeweenlich, dan sell wie veleicht vesäkjen ons to unjaordnen. Haft emma to doonen met uk krakjt dän eenen näakjsten Thema, waut wie han, äwa Stolt. Haft gaunz mieeschte Tiet met Stolt to doonen. Ekj kaun mie nich to unjaordnen, unja Jan ooda dän. Soo. Oh, doa wudd aul sea, sea väl Trubbel han kunt vebieejen, wan Menschen gaunz oprechtich deeden daut utläwen, soo aus de Bibel lieet, daut bejlikjt nich wäm stieren, oba na jo, du kaust nu oppaussen, een stieet daut, wan du een Boat hast, un een stieet daut, wan du nich een Boat hast. Jo. Waut woascht du met daut dan? Jo. Irjentwua mott wie doch aunkomen fa ons selfst un oba doch jewesenhauft sennen äwa daut aundre. Oba jo, gaunz kort jesajcht, wan dien Maun well han, du saust dien Strich aun de Sied, dan saust du dien Strich aun de Sied. Jo. Wan diene Mame daut stieet, daut deit mie leet, daut dee daut stieet, oba dee mott doch eemol weeten, daut du best unja dien Maun, nich unja diene Mame. Un ekj wudd uk sajen, wan june Kjoakj, dee haft daut soo, dee han daut en de Medd. Un dee stieet daut sea, daut jie daut aundasch doonen, wiels see sikj nich unjaordnen. Jo. Un wan dee werkjlich Evangelium prädjen, oba dan sellen dee bewaussen, daut dee daut sellen, daut daut bodat jlikj, wan dee dän aun de Sied han ooda Henj han ooda woo emma. Na jo, daut mott schrakjlich loten, jleew ekj, nich? Un soo ekj daut bloos, daut es wichtich, daut wie emma wada kjikjen, woosoo doo ekj waut ekj doo. Oh, daut es een sea grootet Dinkj, äwa waut es de Uasoak, wäajen waut ekj doo, waut ekj doo. Wan daut es bloos fa mien Fleesch, fa mie selfst, dan weet wie daut, daut es nich rajcht. Daut, well, ekj wudd dan bloos soo sajen, daut es dan de Sind. Daut es, jo. Jo, wan ekj waut doo, waut bloos fa mien Fleesch es. Un daut jeft väl, väl veschiedne Dinja, daut kaun irjentwaut sennen. Daut kaun väl veschiedne Dinja sennen. Ekj woa dan leewa nich en Empfindlichkeiten nengonen, oba daut jeft soont, daut wie ons kjennen sea binjen met aule Sorten, waut gaunz onneedich es. Oba jo, wie kjrieen de Froag, ons woat jefroacht un daut es de Auntwuat. Jo. Waut wie vestonen von de Bibel. Jo, soo, hia ha jie daut, aus jie daut jlikjen ooda nich, dit es woo wie daut vestonen, jo, nich? Wie hopen, see jlikjen daut. Jo, wie hopen daut emma, oba dan noch. Wäajens wie jleewen, daut es biblisch. Jo, un kloa. Daut gaunz no de Bibel enjestalt, waut ekj jesajcht hab. Nich miene ieejne Meenunk. Miene ieejne, mien gaunz ieejnet Dinkj, daut wudd veleicht noch gaunz aundasch loten. Jo, daut es, jo, mie daut wudd noch doa. Daut wudd mie noch jlikj faulen. Jo. Soon bät krakjt moaken. Jo, jo. Un oba opp deeselwje Tiet haben wie soone, dee sajen, wie sent sea jesazlich. Un wie en de aundre Sach, dee sajen, oh, dee sent gaunz jesazloos. Oba ea ekj to daut wudd bloos jlikj noch eemol to sajen, wan someone daut stieet, soo aus wie daut han, daut meent aulsoo väl, daut dee Jan jo uk aul unja een Jesaz. Ekj jleew, du best unja een Jesaz, wan die daut fuaz hieet, daut woo de aundre daut haft. Dan jleew ekj, best du krakjt unja een Jesaz. Un soo, daut jeit beid Wäaj han. Jo, to mie säd mol eena, säd hee, Jan, dee wia unja soon Jesaz, dän sien Jesaz wia, daut hee wia nich em Jesaz. Ah, okay. Jo, daut wia, daut wia sien Jesaz. Jo. Sien Jesaz wia, ekj sie nich unja een Jesaz. Un daut es een bät spossich, nich? Oba en Galata, doa sajcht daut, doa moakt daut sea kloa, ekj hab daut bie mie sea kloa, wan irjent een Mensch nich frie en Jesus läwen deit, dan es hee unja een Jesaz. Du best entwäda unja Jnod ooda du best unja een Jesaz. Wan een Mensch, waut doa fleeschlich läwen deit un sajcht, ekj sie nich unja een Jesaz, dee es vefieet, dee es unja een Jesaz. Jo. Paulus selfst säd daut, jo, wan ekj nu nich unja een Jesaz sie, oba doch fa Christus sie ekj dan unja een Jesaz. That's right. Un hee säd, see, wie haben hia soo dise Empfindlichkeiten oppjenomen. Un Paulus sajcht, weetst waut, soogoa mien Fleesch woa ekj aufstonen loten. Timotäus, dee leet sikj beschnieden, bloos wan daut noch wudd wäm halpen. Soo wie woo unjastallen dise Breeda sikj. Un Timotäus haud eene lange Reis ver sikj, waut kjeene Scheenheit wia. Un soo, hee deed daut fa Christus. Un ekj jleew, soo wie uk fa Christus. Gott met junt.